He mau e ka ihu pani hoʻokele waʻa. Ua ʻohanohano ia i kona ʻāina hānau iho nō. He mau e ka ihu pani hoʻokele waʻa. Hoʻohanohano ia i kona ʻāina hānau iho nō. Makaliʻi, kahi waʻa no Hawaiʻi, e holo ana nō mai Konekia i ka moana nui ākea. Makaliʻi, kahi waʻa no Hawaiʻi, e holo ana nō mai Konekia i ka moana nui ākea. ʻO Mauno ka i hoʻomālamalama i ko Polenekia no ia mea ʻo ke kilo hōkū. ʻO Mauno ka i hoʻomālamalama i ko Polenekia no ia mea ʻo ke kilo hōkū. ʻĀina ʻia mai ana ka puana, nou ia e mau e ka ihu pani hoʻokele waʻa. ʻĀina ʻia mai ana ka puana, nou ia e mau e ka ihu pani hoʻokele waʻa. ʻOia, e ka ʻohana o ʻŌiwi TV, e pōmaikaʻi maoli ana nō kākou i kēia lā ma kēia pukana o Mele Ma Ka Lihiwai. Iā mākou ko ʻŌiwi TV ma ka Lihiwai nei o Kaʻelepulu me nā hoa kipa o kēia lā, ʻo ia hoʻi nā Holoholo Queens o kēia hanauna a hanauna hou aku nō hoʻi. Aloha nui kākou e ka ʻohana. Mahalo nui i kēia hōʻea ʻana mai o ʻoukou, he ʻano hui ʻohana maoli nō ke ʻano, ʻoiai ua hiki ke ʻike i nā hoa kamaʻāina akā ʻaʻole ʻike pinepine ʻia i kēia mau lā, a laila ka ʻike iā ʻoukou me nā keiki i kēia manawa. Ko ʻoukou hōʻea ʻana mai, noho ana wau ma ka ʻaoʻao a ʻike wau i kēia nui keiki a noʻonoʻo ana wau, ke na wai kēlā, ke ʻike wau nā ānuenue kēlā, he maikaʻi wale nō, mahalo nui. A ua ma mua o ka hoʻomau ʻana, noi ana wau iā ʻoe, e Kainani, he maka kamaʻāina nō kēia i ka nui poʻe o Kainani Kahonaele, he wahine, he puʻukani hanohano ma kekahi ʻano i paʻa kāna mau sēdē a laha nō hoʻi, he wahine kūpaʻa ma nā ʻano like ʻole no ka lāhui, he kumu ʻōlelo Hawaiʻi, ʻimi ana i ka hoʻōla maoli ʻia o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Aloha nui kāua e Kainani. Noi ana wau iā ʻoe e hoʻolauna ma ka liʻiliʻi loa i nā mākuahine ma ka ʻauwai nei me kāua. Hiki nō. Aloha nō. ʻO kēlā ʻo Pōmaikalani Bertelmann, ʻo Bonnie Kahapeʻa, ʻo Ānuenue Pūnua, a eia mai ʻo Mahina Paishon a me Uʻilani Bobbitt. Aloha nui, aloha hou mai kākou. No laila, e Kainani, e kōkua mai, e ʻano moʻolelo mai no nā hoa o ʻŌiwi TV. He aha lā nō hoʻi kēia mea o nā Holoholo Queens? No hea mai kēlā inoa, pehea i hoʻomaka ai ka mōʻaukala paha o kēia? Ma nā makahiki 90, ʻo ia ka wā a mākou e hele kula nui ana, a ʻo ia hoʻi ka wā a mākou i kau ai ma luna o Makaliʻi. A ua puni nō hoʻi mākou i ka holoholo ʻana i nā ʻāina ma ʻaneʻi a mamao aku, a pēlā nō hoʻi i hoʻomaka ai kēia pilina, a ua hoʻomaka mākou e kapa iā mākou iho, a he poʻe holoholo Queens no ka puni i ka holoholo ʻana. Maikaʻi. Mahalo nui ko ʻoukou puni ʻana i kēlā, a laila, hoʻomaopopo wau i kekahi ʻano mākia nō hoʻi o kēia poʻe wāhine. If you not, if you no go, you not gonna know. And he paʻa mau kēlā iaʻu a me koʻu hoʻomanaʻo ʻana no ka mea, ʻaʻole no ka leʻaleʻa wale nō ʻike wau i kēlā ko ʻoukou holoholo ʻana akā no ka ʻimi i ka ʻike, ka launa me nā ʻano kanaka like ʻole a ʻike wau he haʻawina nui loa kēlā o ke ola no laila mahalo iā ʻoukou ko hoʻomau ʻana i kēlā haʻawina a ma luna o kēlā e Mahina ʻike wau ʻoiai loaʻa kēia mau ʻōpio ma ʻaneʻi i kēia lā E moʻolelo mai no ka mea nui o kēia hoʻoili ʻike ʻana ma luna o nā hanauna hou inā ʻo kēlā kā ʻoukou mau keiki ponoʻī iho nō a ma waho aku nō paha o kēlā. ʻAe, mahalo. E like me kāu i ʻōlelo ai, he pōmaikaʻi nō ka ka huakaʻi aku a me ka hoʻi ʻana mai. A i i loko nō ka huakaʻi ʻana, ua hiki nō ke hoʻopaʻa maikaʻi ka loina o nā kūpuna. A hiki nō ke hoʻomanaʻo a wehewehe hou i nā moʻolelo, haku hou i nā mele, a i loko nō nā makuahine a pau ma kēia poʻe aloha, a nui kā lākou aʻo ʻana i nā keiki i loko nō ka ʻōlelo, i loko nō ka moʻolelo, i loko nō ke mele a me ka hula a me ka loina o nā kūpuna. No laila. He pōmaikaʻi nō. ʻO ia hoʻi, mahalo nui. A ʻoiai ʻike wau ʻo ke mele ʻelua e mele ʻia ana, he pili kikoʻī nō i ka mole o kēlā, ka moʻokūʻauhau o ko ʻoukou pilina i ka waʻa, kēia mea ʻo ka ʻohana waʻa holoʻokoʻa. No laila, noi ana wau iā ʻoe e Kahapeʻa e ʻano hoʻolauna pōkole i kā ʻolua e oli ai, a laila inā hiki iā ʻoe ke hoʻolauna i kāu e Pōmai. Mahalo nui. He oli e hōʻike ai i ka pilina ma waena o ko mākou wahi waʻa ʻo Kanehunamoku me Hōkūleʻa, Pāpāmau, a me Makaliʻi. ʻO Hōkūleʻa ka wahine, ʻo Mau ke kāne. Noho pū lāua a loaʻa mai ʻo Makaliʻi he keiki he kiakahi. Holo pū ʻo Makaliʻi i ka moana nui ākea a loaʻa mai ʻo Kanehunamoku ka pulapula he kiakahi. Kia aku ka maka i ka ʻālihi lani a ʻōʻili mai ka moku lā. ʻO Kualoa ka ʻāina ʻo Kanehoalani ka pali nāna e hiʻi. I ke ala pono e holo aku ai a hoʻi mai, me ka ʻike o kou mua e kau mai nei, e mau mai ka ʻike a mau loa ē. E kuʻu ʻohana, ʻo kēia ke mele ʻo Hōkūleʻa Waʻa Aloha ē. Hōkūleʻa, holo i Kanaloa ē, I ka ʻale moe ʻale noa ē, Waʻahine o Hawaiʻi ē. Hōkūleʻa, holo i Kanaloa ē. Inspired by the natural beauty of our ʻāina, providing over 100 species of native and Polynesian introduced plants, specializing in culturally and ecologically designed landscapes, Hui Ku Mauliola, transforming land back to ʻāina since 1999. Mauna Kea kuahiwi kūhaʻo i ka mālie, a he mauna nō ia e kūhaʻohaʻo ai kānaka i kona hiehie a kilakila. A ʻo ka mea wale nō paha e like ai me ke āiwaiwa o Mauna Kea, ʻo ia hoʻi kona mau haʻawina e au aʻe ai kānaka. E nānā mai nō i ka pukana mua a Haʻi ʻŌlelo Ola ma kona ʻano hou, ke walaʻau ʻia kekahi o kēia mau haʻawina ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kanela kikohoʻe helu 326 kekahi. Aloha. He aha ia mea ʻo ka hoʻokele waʻa a no ke aha i koʻikoʻi ai ia hana no ka hoʻoulu ʻana i nā alakaʻi o ka hanauna hou? E nānā mai nō iā Nā Peʻa o Hōkūleʻa ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kanela kikohoʻe helu 326. E ʻoe ka waha o ka manō, nā niho wakawaka o ke Koʻolau. Kūhaʻi moana i moku manu Hawaiʻi loa hoʻokele mai ka hiki. Nā one a laʻa i Kāneʻohe, puʻu māʻeliʻeli Heʻeia. Ahuolaka i Kahaluʻu, hāmama ka wai i Waiheʻe, nā waʻa liʻiliʻi i Kaʻalaea. Ka lokaʻi i Waiāhole, i Waiākāne ka wai ola, ʻōhulehule i Hakipuʻu, kū nō ka peʻa i Kualoa. Ka palikū o Kānehoalani, pālaha ka papa ʻāina, Hoʻokalaniho Koʻolaupoko ē. Wahine Koʻolau, aia hea lā ʻoe? E paʻu aku nei i Koʻolaupoko. Aia paha i ka ʻAhuakea ma ka ulu kenikeni. ʻOni ana i Heʻeia, loko iʻa no Heheʻanu. Kū mai māʻeliʻeli me nā pali hāuliuli. He ʻāina mai no Kāne, Kāne i ka wai ola. Kānehoalani, Kānehoalani, ka pua loa o Palikū. Hoʻokele mai iā Kānehunamoku no ʻAhualaka. He nani ka papa me Mokapu i ka ʻehu kai. Kū akula ka ua i ka ua mōʻai hale. Pōhai ʻia e ka ʻāhui manu, wahine Koʻolau. Wae kaʻalaea i ka malu hau, he kupa no ka ʻāina. Kū mai māʻeliʻeli me nā pali hāuliuli. He ʻāina mai no Kāne, Kāne i ka wai ola. Kānehoalani, Kānehoalani, ka pua loa o Palikū. Hoʻokele mai iā Kānehunamoku no ʻAhualaka. Wahine Koʻolau, aia hea lā ʻoe? E paʻu aku nei i Koʻolaupoko. E paʻu aku nei i Koʻolaupoko. Uiha! Eia mai mākou ko ʻŌiwi TV ma ka lihiwai nei o Kaʻelepulu no kekahi pukana o Mele ma ka Lihiwai me nā hoa kipa o kēia lā, ʻo nā Holoholo Queens nō hoʻi. Aloha hou mai kākou. Ke hao ma mua o kou hoʻokuʻu ʻia, ua mamake wau e noi iā ʻoe, moʻolelo pōkole mai no ia oli āu i oli aku nei. ʻAe. ʻO ke mele ʻo Nā Niho Koʻolau, ʻo ia nō kekahi oli e hoʻomanaʻo i nā inoa o nā ahupuaʻa ma kēlā wahi ʻo ka waha o ka manō, ʻo ia hoʻi ʻo ka hono aʻo Kāneʻohe. A iā mākou i holo ai kekahi kakahiaka ma ka waʻa kaulua Hōkūleʻa i ko mākou komo ʻana i kēlā wahi, hiki ke ʻike i nā niho wakawaka, ʻo ia hoʻi nā pali, nā puʻu, No laila, ua mamake mākou e mahalo aku, hoʻohanohano kāhea i nā inoa o nā ahupuaʻa a me nā wahi pana o ia wahi. Nani maoli nō, a e like me ka walaʻau ʻia aku nei, he ʻike kēlā e hoʻoili ʻia ma nā hanauna hou no ka ʻōlelo Hawaiʻi, a he hōʻoia pū i ko ʻoukou ʻike no ko ʻoukou mau wahi a me nā Pana ʻāina nō hoʻi. Mahalo nui. A iā ʻoe, Ānuenue, he noi kēia ʻoe e moʻolelo pōkole mai no ke mele i hīmeni ʻia aku nei. Hiki nō. ʻO Wahine Koʻolau, haku ʻia e Kainani Kahaunaele. Mahalo nui iā ʻoe, Kainani. A he mele no kekahi o mākou nā kūini holoholo noho ma Koʻolaupoko, Oʻahu nei. Ma muli o kā mākou hana ma Koʻolau, hana ma ka loko iʻa, he hālau hula, he papahana holo waʻa, a me kekahi papahana kū no nā keiki Koʻolau. No laila, ʻo ia kā mākou pili kēia mele. Mahalo nui a he noi hou kēia iā ʻoe e hoʻolauna i kekahi mele e mele ʻia ana i kēia manawa, a e mele mai nō ke ʻoluʻolu. Eia ka mele ʻo Mele Inoa ʻĀina i haku ʻia no ka nani o Heʻeia i ka i nā kupa ʻāina o kēia ʻāina a no mākou ʻekolu, nā kiaʻi o kēlā ʻāina, kēlā loko iʻa, ʻo ia nō ʻo Haleomeheanu. Mai ka hale o Meheanu lā ē I ka ulu o ka hau i Luamoʻo lā ē Kau ʻo Māʻeliʻeli noho nā akua Kuhikuhi o ke ʻalohi i ka mokumoku lā ē Moku kapu ke kepa i ka ʻehu kai Kahi a ka lupe i kiaʻi mau ai, Pā ʻo Mololani ma Laukaʻa, Paʻa i nā pōhaku i Pihinei, Eia mākou ʻo Paepae o Heʻeia, He leo aloha no kēia ʻāina nei. Kēia mele ʻo ʻĀina Momona, ua haku wau i kēia mele iaʻu ma ka loko iʻa o Heʻeia. Ua hoʻokumu mākou kekahi papahana ʻo Paepae o Heʻeia i mau makahiki aku nei. A ma ia manawa nui nā ulu mangrove, nā ulu limu like ʻole, ʻaʻole nō no ʻaneʻi. No laila, he ʻano pule kēia no ka hoʻōla hou i ka ʻāina momona ʻo Heʻeia ahupuaʻa mai uka o ʻIolekaʻa a i kai i ka hale o Meheanu. Hanohano Heʻeia i ka ua nui, Hālau lani kāniko Mololani. Hanohano Heʻeia i ka ua nui, Hālau lani kāniko Mololani. Kūnihi Paliuli o ʻIolekaʻa, Kaʻa maila nā wai ola o uka nei. E nā hoa ʻŌiwi TV, ʻaʻole nō e hele a mamao e hoʻomalolo iki ana ke hoʻi mai he mau mele hou aku me nā Holoholo Queens ma ka lihiwai nei o Kaʻelepulu ma Mele ma ka Lihiwai. ʻAʻohe ʻulu e loaʻa i ka pōkole o ka lou. Mole ka puka lanakila i ka hoʻoulu kūpono ʻia. A ua hoʻomaka ko ʻako leo hoʻomākaukau ʻia ma ka Pūnana Leo nō. He Hawaiʻi au, ʻimi au i ka naʻauao. Pololei kēlā. ʻO ka Pūnana Leo, he kahua paʻa nō ia no ko Hawaiʻi mau alakaʻi o kēia mua aku. E kāinoa aku nō ma ʻAha Pūnana Leo Kiko Org. He ʻaʻaliʻi kū makani nō, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi. ʻOiai, na ke kumu i waele mua i ke ala, ma hope lākou e ʻauamo ai. Ua lawa nā poʻohiwi, ua aʻo a ʻailolo, a kau aʻela i ka hano hāweo. E nānā mai nō iā ʻAʻaliʻi Kū Makani Continuing the Legacy ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe helu 326 a me ʻŌiwi Kiko TV. I ka ʻalawa ʻana aku o kona mau maka i ka waʻa kamahaʻo o kākou ma kona one hānau o Lahaina he 30 a ʻoi makahiki aku nei, ʻike akula ʻo Kalepa i kona kuleana ma ka hōʻola ʻike hoʻokele waʻa. And the stars, they rise in the east and set in the west. E launa pū mai nō me mākou ko ʻŌiwi TV a aʻo no kona moʻolelo ma kēia polokalamu hou o nā peʻa o Hōkūleʻa. Ma ke kānela kikohoʻe helu 326 a ma ʻŌiwi Kiko TV. Aloha nui kākou, ke nānā nei nō ʻoukou i kā ʻŌiwi TV polokalamu mele ʻo Mele Makalihiwai me nā hoa kipa o kēia lā, ʻo nā Holoholo Queens nō hoʻi. Aloha hou mai. E Kainani, moʻolelo mai no kēlā mele a ʻoukou i mele aku nei a me ke ʻano e ʻano hoʻohui ʻia ai kēia mea o ka holoholo ʻana a me kēia mea o ka ʻike kuʻuna no ka haku mele. A ʻo ia, ma kaʻu papa haku mele ma Ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani, he huakaʻi kā mākou. ʻO ia hoʻi, ka holo ʻana i Kīholo e noho ai ma ka hopena pule, a ʻo ka haʻawina o kēlā me kēia haumāna ka haku ʻana i kāna mele, a ʻo ia hoʻi ka mea e hoʻi ai ʻo ia i kona hale. A eia nō hoʻi, ʻo Kīholo nō hoʻi kaʻu mele i haku ai ma ia wā i hīmeni ʻia ai kēia mele i ka ʻohana Hind, ka poʻe nāna i hoʻokipa mai. Nani loa, nānā i nā ʻano mea like ʻole e paʻa ana ke hele i ka holoholo. Mahalo nui kēlā noi ana wau iā ʻoe e hoʻolauna i kekahi mele e mele ʻia ana kēia manawa, a e mele mai nō ʻoukou. ʻAe, mahalo i nā hoa. A eia mai hoʻi he mau Holoholo Queens hou mai, ʻo Malia Nobrega Olivera me kāna ipu, a ʻo Kēhaulani Enos a me Lei Ilai Kaleimamahu. A eia nō hoʻi kā mākou mele ʻo No Haleleʻa Kuʻu Aloha. Ua pili nō i kā mākou huakaʻi ʻana i Waipā a me Hanalei, nā wahi like ʻole i loko o ka moku ʻo Haleleʻa i Kauaʻi. He wahi huakaʻi, he wahi i holoholo ai mākou ma luna o ka waʻa, ma ke kahawai, ma ke one. A ʻo ia nō hoʻi ka, ke mele e hōʻike ana i ko mākou pili ʻana, ko mākou launa ʻana i loko o ke aloha a me kēia mea o ka hoʻoulu ʻana i ka lāhui, ʻo ia hoʻi nā ʻohana a me nā keiki. No laila, eia mai ke mele inoa no kuʻu keiki kāne, ʻo No Haleleʻa Kuʻu Aloha. ʻAe, No Haleleʻa Kuʻu Aloha. No Haleleʻa kuʻu aloha i ka haleleʻa o Lohiau ipo. No Haleleʻa kuʻu aloha i ka haleleʻa o Lohiau ipo. He ipo ʻoe naʻu i Hāʻena, ʻenaʻena ke aloha i ka ʻehu kai. He ipo ʻoe naʻu i Hāʻena, ʻenaʻena ke aloha i ka ʻehu kai. E kilohi aku i ka pali ʻaʻala i ka lau aʻe o Makana. E kilohi aku i ka pali ʻaʻala i ka lau aʻe o Makana. Pumehana ka ua i ke one aʻo Mahamoku a i Hanalei. Pumehana ka ua i ke one aʻo Mahamoku a i Hanalei. Hanohano Hanalei i ka ua nui, i ka ua loku, koni i ka ʻili. Hanohano Hanalei i ka ua nui, i ka ua loku, koni i ka ʻili. Na Kalihi ua kaulana no Puauakahi nō he inoa. Na Kalihi ua kaulana no Kūkauakahi nō he inoa. He inoa no Kūkauakahi. Mahalo nui iā ʻolua e Mehana me Kahanu, a e ka ʻohana o ʻŌiwi TV me ka minamina, ua hōʻea i ka pau ʻana o kekahi pukana o Mele Makalihiwai. Mahalo nui kēia launa ʻana mai me mākou ko ʻŌiwi TV ma ka Lihiwai nei o Kaʻelepulu no kēia pukana me nā Holoholo Queens nō hoʻi. E mele hou mai ke ʻoluʻolu.